Witaj, Emily, cheerleaderko, która zaprosiła mnie na wielki bal. Zapraszam. Hej, Joey, mam coś dla ciebie. O. Chciałam tylko powiedzieć, że nie mogę się doczekać wieczoru. A mógłbyś się ze mną spotkać na dole przy schodach dokładnie o 8:02? Tak, jasne, to tylko zechcesz. Będę na miejscu, ubrany tylko w uśmiech i w ten kwiatuszek. I ubranie, będę miał na sobie ubranie. Do zobaczenia, kruszynko. Emily Watson zaprosiła ciebie na szkolny bal dziewczyn. Gratulacje, synu! Dzięki, tata. Żart. Co? Zrobię cię w balona. Nie wierzę, że taka fajna panna chciała pójść z tobą na bal. Może nie zauważyłeś, ponieważ widujesz mnie codziennie, ale ja rozkwitłem. Ziemia do Joey'ego! Ten kwiatek pomoże jej rozpoznać cię w tłumie. Dokładna godzina wskazuje rozpoczęcie żartu. A miejsce na samym dole schodów idealnie nadaje się do zrzucania brudów. Mogą to być płyny, ale nie wykluczam też produktów przemiany materii zwierząt. Ja zawsze tak robię. A ja myślę, że rozbiłeś za dużo orzechów swoim czołem. Laska totalnie na mnie leci, co nie, tata? Wiesz... Ja jakoś pomyślałem o tym samym, co Parker na początku. Ale z mamą uważamy, że jesteś przystojniakiem. Tata ma rację. Przecież całe miliony cheerleaderek tylko czekają, żeby umówić się z członkiem klubu rakietowego. Nie jestem zwyczajnym członkiem. Jestem wicesekretarzem rady. O, mamo, wykręci mi numer. Widzisz, kochanie? Mówiłem, że jako jedyni przyjdziemy w lawendzie. Tak, no to jesteśmy na balu. Grucha i Arti, my razem. Dokładnie tak, jak chcieliśmy. Co prawda. Oto SMS-y, które dostałam dziś rano od Gruchy. Dobra. 10:47. Arti naprawdę mnie bardzo lubi. Napraw to. 12:30. Joey idzie na randkę. Napraw to. I 3:25. Balowy biforek za budką z hamburgerami ojczyma Artiego. Napraw to. Ale namieszałam. Muszę to naprawić. Grucha się zgadza. Chwila! Nie pozwolę, żebyście poszli razem na bal. Królu Arti! O wielki władco! Teraz możesz do mnie mówić. Leaf Rooney, Arti jest tu ze mną! Co ty wyprawiasz? Odzyskuję króla mego serca! Arti, zgodzisz się pójść ze mną na bal? Sługusy, proszę o kurtynę prywatności! No już, jazda! Do góry, no! Tak, spoko, jak chcesz. Mam nadzieję, że mi wybaczysz. Choć przeżyję też nienawiść.